ngekho nanye into efihlakeleyo kuwe. Sicokise iinkumbulo zentliziyo zethu ngokuphefumlela komoya wakho oyingcwele. Size sikuthande ngokufezekileyo negama lakho elingcwele silibonge ngokufanelekileyo. Ngaye uYesu Kristu oyinkosi yethu. Bazalwane, sibizelwe ubomi obukuKristu esithi xa sikuye sibe sikhululwe ezonweni zethu, sangcwaliselwa kuThixo ekubeni samkelwe kuwo umnqophiso omtsha wothando owaziswa wancanyathiselwa egazini lakhe ukuze ume ngonaphakade. Ngelinye icala lomnqophiso usisithembiso sikaThixo uYesu Kristu sokuba uyakufeza kuthi ngenxa yethu nangathi konke okulungileyo, lowo osoloko enguye izolo nanamhla naphakade, lowo ungamconganga wakhe unyana wesuka wamnikela ngenxa yethu sonke, nangathi angathini na ukuba angasibabali zonke izinto ndawonye naye. Siyazi ukuba uThixo wethu uhlala ethembekile ngokuba nathi sinobungqina ukuba ubabalo lwakhe luyasanela. Malunga nelinye icala lomnqophiso uthetha ukuba thina siyazimisela ngokukhululekileyo ukuba asikuziphilela, kodwa siyakuphilela lowo osithandileyo wazinikela ngenxa yethu. Ndiyanivuselela ngokubazalwana ngobabalo lukaThixo ukuba ninikele imizimba yenu ibe lidini eliphilileyo nelingcwele elikholekileyo kuThixo, inkonzo yenu ke leyo yasengqondweni, kuba lusifingile nje uthando lukaKristu. Sigqibe kwelokuthi ukuba ufele bonke emnye, ngabo udlele bonke ubomi, wabafela ke bonke ukuze nabo badla ubomi bangazidleli bona, kodwa badlele lowo owabafelayo. Siyazi ukuba ngexesha eligqithileyo asifezanga ezethu isahlulo kulo mnqophiso, sibe sikhululekile ukuzibanga zona izithembiso zabo, kodwa asakhululeka ukufeza amabanga abo. Besinokudenge nokuthatha kaninzi, besingabantu abahamba gwenxa abangevayo abomi, kodwa noko uThixo wasinyamezela, inceba yakhe yema ngonaphakade. Simana siphindaphinda ukuhlaziya amabanga okuzinikela kwethu ngokukodwa ukuhlangana esithebeni sethu, kodwa kwanamhlanje sihlangana ngokubalulekileyo njengoba izizukulwana zoba bethu samamahlangana zisaziye ngokungazekeleyo
nangokunyanisekileyo lo mnqobiso osihlanganisayo kunye noThixo. Masondele kuThixo sikhumbula ngoba bantu neenceba zakhe sizivavanye ngokukhanyisela umoya wakhe ukuze sibone apho siphosise khona nalapho siwafuthanele. Size sithi sisamangile